I a au e haere ana i te kura tuarua, ka haere ki te whare pukapuka, he tino rawe ki a au aua pukapuka. Charles Dickens, Shakespeare, tēnā pea nō reira ngā kākano mō taku mahi tuhi. I tupu au i runga i tētahi pāmu miraka kau i Waimā. Ko taku pāpā ka haere kē ki Moerewa mahi ai. Ko taku māmā tana tino hiahia kia whai mātou katoa o te whānau i te mātauranga. He tino pai ki a au te pānui pukapuka i a au e tupu ake ana. Ko ngā pukapuka i pānuitia e mātou i te kāinga ko ngā pukapuka kaupoi o taku pāpā me tana nuipepa. Te kura tuaroa o Te Tai Tokerau ka hakaro me haere au ki te mahi. Ka kite au i tētahi tuhinga i roto i te pepa e rapu ana i wētahi kaiako Māori. Ka tonoa au taua mahi, ka whiwhi, ka haere au ki Ōtautahi mō te kotahi tau. Ka mutu i reira, ka hoki mai au ki Papaioea, ki Freyberg High School ako ai. 10 tau au i reira. Ka mutu, ka haere ki Reporoa, tumuaki tuarua i reira, ā, e rima tau au e mahi ana i reira. Ka mutu, kia haere ki Turakina, ā, ki te ako i reira. E ako ana au i Turakina ka kite ai te pānui nei i roto i te nuipepa mō tētahi ētita rauemi Māori, ā, i Pōneke nei. Ā, ka tono atu au mō taua tūranga, ka tīmata taku mahi i reira. I taua wā, horekau he tino maha ngā kaituhi i roto i te reo Māori. Ka hakaaro au, me, me, me tuhi au tētahi o ngā pukapuka. Aku tuhinga tuatahi mō ngā mokopuna, mō ā tātou tamariki. Koina te wāhi, te pūtake o aku kōrero mō rātou.